Keu haba nyan ilôn pih laloe gampông deh ngon boh sidom. Ngon boh sidom. Nyoe peue na neupuwoe Bang Budi? Hai kupuwoe pat na keureumas. Dah keureumas. Hai meunyoe basa. Nyoe. Ah, hai keureumo. Oh, nyoe keureumas. Ah, keureumas, keureumo. U ka lheueh di nyoe, ka lheueh cok santan, ah? Ka lheueh. Hana lé santan nyoe ka lheueh cok. Hana lé santan. Ah. Nyoe, nyoe kupiké. Kupuwoe nyan keungkot. Keungkot peue? Ah, kupajoh bu. Boh ubi keu bu. Ha. Keureumoh keungkot. Ha, ya. Apui hu keu keuleumu. Ha. Ah, mandua ngon ija limong nyan kupeudeh apui. Ah, asap, asap keu keuleumbu. Asap keu keuleumbu. Apui keu ija limong. Keu ija limong. Ah, meh. Hana dijuk dilé. Na tinggai ni. Pajan nyan masa Jepang Bang Budi. Ah, ho, milong hana tinggai keu nyoe jih. Masa penjajahan Jepang. Milong hana tinggai keu meunoe mudeh, cuma ilong bak kupiké. Bèk sijuek aku. Jadi kupeudeh apui keu ija limong. Ka pangèh droeneuh Bang Budi kan? Ka lagèe masa penjajahan. Kalau merdeka, ya. Masa keureumoh keungkot. Ikot mangat nyoe hai. Ka hana neujak mawé teuma lawé nyoe. Ikot hai buet lam blang, jadi teungoh tanam padi. Hana keumong jak taho. 6 bulan hana meurumpok droeneuh. 6 bulan saya tidak bertemu dengan Bang Budi, guys. Dia ini sibuk dengan apa? Ke sawah. Sawah tanam padi. Ke tanam padi. Jadi, musim kemarau. Musim kemarau, padi itu nggak ada air ditanam gini, ditajok.